Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó añárar Rohingya, Rohingya báin, bála asó né? Hoiddé eriya. Aijja ICJ kuthor muúntu Bormar dase elómdar ókkol, dhoilla bodhoilla koum ókkol eriya hoódde hotá iín loi zibá añárar Arkanor mazé águra fúnda kuáñ hade, beng hade mok asé. Íbaye itarár hotá iín loiyóre buzí buzfá nohó noóibo yá. Soó mor báiyain, añáráttu hoó noforér. Ódode Buddhist koume hoór. Arkanor mazé cánti ainto mone hoódde tákile Ruáingar loi milo. Arkanoré tuáñgor cánti sóiyi zodi banaitó mone hoódde tákile Ruáinga koum loi milo. Arkanoré zodi azad goittó mone hoódde tákile Ruáingar loi milo. Noóite zindigir mazé honódin ói nofaribó dé ki Arkan hoóde yían cánti. Bicí lamba hoiyé, aññí than mariyóre fúañr mazóttu fúinni dé yían lok faiyí dé. Buijjó né, 30 minit 56 sekend hoiyé, onora beggúne fúniso. Te bad baki aññí saái na muntu, thaim loi zodi faridde tákile incállah guñça hoibálla niyot asé. Toi yían hoitó saidde mok koume, yó óile buzé no, noóibo. Noóite Bormare cánti nái né, ze koumore gonar nódore, Bormar decót tíaiyé. Ze koumore fúraibálla honíkkattú dase ek zorabor balu borabor fet nófure. Ze koumor dase nam, geram, decítta hoó, tháirensa kat hoó, e decót sóbut accíl hoó, zaga zobin hoó, só sombottí hoó, beggúnore ekkuare gaib goríyore fúrai felaibálla kucíc goijjé. Aziya e koumore Allar modot loiyóre, ARSA r modot loiyóre, alhamdulillah. Aziya e koumore fura duniyai sinné, fura duniyai dase accept gorí loiyé dé ki Ruáinga hoóde íba Bormar decór Arkanor cóoror tháirensa koum. Yían fura dece mani loiyé, fura dece yó dase aziya fura duniyai yó Bormar dec hoóde nosintó dé bicí dec accíl, bicí koum accíl. E Ruáingalla bóli, Ruáinga koumolla bóli aziya Bormar dec hoóde yíanor uddá sinér. Héndilla aziya e Ruáinga koum ibálla bóli fura Bormar decót muúntu zaiyóre hondilla ói zaibói goi, touba ódde borbad ói zaibói goi ekkuare. Ruáinga koumor uore dase zin jinosaid goijjé kes yían zodi incállah ankorib thaimot zodi fáisala gorédde óile Bormar decót touba óibo ekkuare. Hétolla Ruáingar cánti nái, fura Bormar decót cánti yó nái. Ruáingar cánti nái, Mok koumor honó háir nái. Yían Mok koumor matár mazé beng háiyore demak óiye dé hétolla bóli buzí nofaredde. Te mor bái, eén tension nogoijjó, sinta bábona nogoijjó, dua goró. Toi aziya yó dase Bormar bokuwas iín dase fúnaibo sobutor sáte. Zútha misá. Héndilla aiyédde háilla yó fúnaibo, zútha misá, bokuwas, Bormar gín. 28 tarík, 29 tarík, dui din sobutor sáte Bormaye zin banaiyé eriya, banori, ín goríbo. Te hétolla gella háilla 27 taríkor mazé Gambiyar ukil ekkuare dase hár thaimor mazé Bormar militeri hókumote zani fúniyore ARSA-re ICJ kuthor mazé estemal goittó saiyé dé yíanolla bóli, estemal hár thaimor mazé goijjé dé hétolla bóli, gella háilla ahéri Gambiyar fúnani dé hétolla bóli, yíanor mazé ekkuare Gambiyar ukil ókkole Bormar militeri janta hókumotor ziín niki ukilor thim asé, itará ar gal mari nofaribólla bóli gal ekkuare thala lagai diyé dé. Toi tuáñrar buzá, tuáñrar dase fúna, iín golot ódde yían dase aññí hás gorí buzí farir. Bout zone bout dhoilla hoór, hoóde Gambiyar ukile dase endilla ekká hoiló, fólana dase zimmadar endilla ekká hoiló. Mor báiyain, yían dase ekkuare gella háilla 27 taríkor mazé Gambiyar ukile ARSA dase, Gambiyar ukile dase, Gambiyar ukilor thime ar hotá nohoibó dé, hiyaring ar nái dé thaim hétolla dui din fán Bormar hókumote abar ódde ARSA-re estemal goríbo dé. ARSA-re dase militeri hókumotor fúañti thanibólla saádde, ARSA-re dase estemal gorí militeri hókumot ekká kesottú fatol óibolla saádde, yían gorí nofaribólla bóli gella háilla onoráre buzái di, yían dase ekkuare IIMM or ripothoré aníyore Bormar militeri hókumotor mugór mazé thala mari diyé dé, ARSA-re estemal nogoríbolla. ARSA-re Gambiyar honó thim, honó ukile, honó kessúye terrorist hoóde íba nohoó. Tuáñrar buzá ódde, fúnar mazé goloti ódde. Monu farar mazé Bormar military hókumote terrorist group goille hoiyóre hóbor faiyé, ARSA terrorist group aiccé buli hoi hóbor faiyé de, yíanor mazé zaiyóre military hókumote hámla goijjé de yíanor mazé kessú Ruáingga moijjé, ar de asé kessú military moijjé hoiyóre report diyé. Yíanor mazé zibá niki Japanor zibá niki ukillani maiyafua asé, ibáye sáf gorí diyé de zaga yíanor mazé honó ARSA terrorist group no accíl, ARSA group no accíl. Sun gasun de asé, ítarar nam diyóre tuáñra estemal goríyore de asé Ruáinggare fúraiyó de. Yían buzáito saiyé de, yían buzái diyé de. Buijjó né mor báiyain? Endilla de asé añárar Suemong sáb. Ar de asé Ruáingga koumor active, Ruáingga koumor no, hotá no aiyé diya. Bormar koumor activist, Wai Wai Nu Horim Balok hoi diba ari. Toi ítara Suemong loi de Wai Wai Nu loi rua, ítarattú ekka gom lage. Toi ítalla buli ducmonor nam zettó faiyé, ítarar ducmon. Ruáingga koumor de asé hoillattú fura. Cótor mazé 99 zone support goré ARSA hoó de ibáre. Endilla há zone ziíne support no goré, toi ítarattú ítarar nam loiyóre zettó ekkán leká faiyé, yíanoré ekka Facebook or mazé share goillé ekka gom lage duwa, yíanolla tullí de butí. Híin loiyóre onorá tension no goijjó né. Hás gorí Ruáinggar activist né náki Bormar activist hoitó, Bormar activist. Zibá Horim Balok hoiyé de ekka Wai Wai Nu no niye. Toi íbattú ekka beci cánti lager, kúci lager. Giya wa gella hailla de asé, IIMM or report. ARSAr babote ziyán niki Gambiyaye tuliyóre Borma military hókumotor mukor mazé tala maijjé, yíanoré de asé Facebook or mazé ekkána gorí tullí duwa. Kintu copy gorí loiyóre share goijjé de, kiyólla íbattú maincé hoó de no, ei namikka ariya, Horim Balok hoilé. Toi ki hoitam, hair no hoiyum. Asole óiye de ki hoó né? Kessú social media ar WhatsApp group ot duñre de, Ruáingga ókkole diya. Ruáingga asoli ók, nokoli ók. Ítara ekkán hotá buzí no fare de. Ziyán leká leikké hóboror mazé icára haríkka diyé. Icára gorí haré hoiyé. Dot, masalan, fura tin no diyóre, it's hoi leikké, icára haríkka giyé. Yían de asé leká yían guñça foriyóre baade de asé, maáni haríkka giyé de yían buzí faribó duwa. Noóite buzí no faribó, ikká dibó né, uikká dibó, ete ekkán lagai di fele duwa. Maáni gaa faraiyóre, endilla ari mosola. Hókkor awaz zindabad hoó de, kessú Ruáinggaye hoitó. Hók hoó de ibáre honódin mithái no fare. Ruáingga koum honó báñra foicá uggúa diyé né? Bormar decítta ókkol ICJ court or muúntu de asé poster dóri dóri. Ruáingga koum sára Bormar decót cánti nái. Ruáinggare Ruáingga no manodde tíkile, Ruáinggar loi no milodde tíkile, Ruáinggare buhot no lodde tíkile, Ruáingga koumor de asé hók bisar no gorodde tíkile, Ruáingga koumor de asé right borabor no dodde tíkile, Ruáinggar zodi cánti nái de tíkile, fura Bormar decítta cánti nái. Endilla fura Arkanor Mok ókkolor cánti honódin ói no faribó, cánti táiyo no faribá. Cánti soódde tíkile, azadi soódde tíkile, Arkanor Bormar decór kamiyabi soódde tíkile, Ruáinggare buhot lo, Ruáinggar loi milo. Iín hone hoódde, tuáñra báñra thiañ hone Ruáinggaye diyé de no. Ódode Buddhist koume de asé, poster dóriyóre maik loi loi guzori guzori hoódde. Báfi soógoi. Hók hoó de ibáre honódin mithái no fare. Real history zibá niki asé, duniyair mazé ibáre honikka mithái no fare. Ruáinggar history re aij 1944 añctho óite cúru gorí beci mehénnot goijjé mithái felaiyé de. Kintu furussaf mithái no fare. Aziya e mitháiye de edin mehénnot gorí, edin koum mari, Ruáingga koumoré, edin Ruáinggar loi de asé planning gorí, Ruáinggar de asé tarensa card loi félai, baad iín loi félai, iín gorí félai, iín gorí félai, Ruáinggar de asé hókumotot manúic accíl de iínoré luwai félai, manúic ókkoloré mari félai, gaib gorí félai, hodin planning goijjé military hókumote só. Hókore mitháibolla kucíc goijjé de 2019 fan, 2016 fan hoiddé. Aziya 6 bosóror bútore fura duniyaiye Ruáinggar hók, Ruáinggar hók, Ruáinggar right, Ruáingga Arkanot Bormar decítta, Bormar decítta koum diyan fura duniyaiye de asé accept goríyore, maniyore niyalai diyé. Yá siríf baki roiyé de agura húnda zibá niki Min Aung Hlaing or military hókumot asé íba yá. Aksoriyot pablik ókkolor dóde asé ki gorér, Ruáingga hoó de íba Bormar decítta din accept gorí féler ítara nizor nize. Kiyá? Ítara elóm foijjé de tálla. Ek Mok koum, ar de asé military hókumot, e duwá ye aijjó manai né, ar no maner de. Hotá buijjó né? Ó giyar dóilla e duwá. Añárar nobi sallallahu alaihi wasallamor sasar dóilla. Añárare duniyai ki hoibo? Abu Talebor dóilla ar iya. Bosór tiyá de asé, edin mehénnot goillám, 75 bosór fán Ruáingga fúraibálla buli. Aijja de asé ICJ kuthor muúntu zai mottor keéngorí Ruáingga ekarar goittám. Añára morilé, añárare to fáñci hoilé Ruáingga hoilé dibo, no hoilé dibo. Añára ya ki goittám? Maincé hoibó mori gilói. Hók hotá hoói no farir, en hoiyóre de asé Mog edde Borma, dunuwai de asé giyar uottí eriyé de. Ankorib thaim aibó, hámaká hoó foribó de yián, incállah. Zati báiyain, onora ekkán jinis elóm táile buzí faribá. Ehón soledde thaimor mazé, digital zomanar mazé, Amerika hoóde dec yíane honó ekkán dec bad no der, kaferor dec aksoriyotoré. Zattú thiañ foicá bicí asé, zattú tel bicí asé, íinoré marer, íinoré pabondi lagar, íinollá ducmoni gorér. Héndilla asé, onora deikkó, hodin decóre de asé borbad di félaiyé. Héndilla dite dite ehón de asé Iurópor mazé, Iurópor mazé de asé Greenland hoódde yián loi félaibólla full planning gorér. Héndilla Kanadare loi félaibólla planning gorér. Iurópor de asé fura Urópba beggún ducmon boni giyé goi Trumpor. Hotá buzíyo cúndor gorí. Zettó Iranor mamela aiccé, Iranor mosola zettó aiccé, Irane zettó kessú gorí no farer, Irane zettó, mani, Iranor mazé zettó, mani, CID ókkol golai diyé Israilor, héndilla Amerikar thiañ di diyóre zettó ítar ulda manúic ókkol banaiyé, iíne zettó giya gorér, rasta rasta hórafi ham gorér, iínore zettó protection gorér, dórer, marer, iín zettó gorér or. Fouron de asé, Iuróp Yunionor de asé, zibá boro asé, ibáye aiyóre hoódde ki, ziín Irane gorér iín golot, Amerikaye gorédde iín sóiyi. Irane hóraf ham gorér, nosol kúci gorér, hoto dóilla goríyore hoór. Onoráre honó hóboror maáni hoibálla goillám de no, buzái dibálla, buzíbálla. Yián hoitó saidde mor Ruáingga zati báiyain. Noóide Iuróp Yunion ziyán niki asé, iín loiyóre Amerika loi ehón bor ducmon boni táikke. Kintu zettó musolman loi Amerika loiyóre, zettó Iran musolman loi zettó Amerika loi bazabazi ór, yiánor mazé ódode ducmona, Amerikar ducmon Iuróp bái, Iuróp Yunion ziyán niki asé yián, íbar zimmadar, Amerikar ducmon. Ba ujudiyo dhang gorí aiyóre ódode ki gorér? Amerikar fokkó óiyore hotá hoór, Iranor mani muhálef hotá hoór. Amerikar torofdari gorér kiyá? Kafer kafer bái bái. Boni gil goi diya. Mani maincé ekkán hotá hoó duwa, añára Ruáingga zubanor mazé, zodi no buzó de gile Ruáinggar mesal ekkán asé. Báiye báiye beci ducmon, mata bula nái. E bái eçé háttú gile, o bái oçé háttú za, endilla ducmon. Ek báiyor bac ek báiye sói no fare, kintu zodi bái uggware zodi rastar mazé honikka marer de óile, bái ibáttu ar bordac no óiye. Duñri zaiyóre mata bulaiye naiya, uitará age kessú no, fusár no loiyóre mara cúru dóre goi. Ar báiyore marer de buli hoi. Yíayo mor Ruáingga zati báiyain, yián buzáite saidde onoráre. Eén thaimor mazé de onorá gom no lage, onorá ducmoni goijjé de eri, kintu thaim ibár mazé onorá beggúnottú ta ettefak, ettehador mazé hotá battiri hoó foittó, ham horos gorá foittó, beggín de asé fúainde fúañti borabor mikká óiyore gorá foittó. Hom se hom duniyair muúntu bútottu dilottú no goilleyó, dilor uottú óileyó, onoráttu de asé maincé deké fán goríyore ek diyan buzá, mani Ruáingga koum beggún uggúa diyan endilla buzí, buzé de endilla gorí onoráttu ham gorá foribó. Eén no de ki thaimor uore faida uçaiyum, añár ducmon accíl fólana faáñti íba. Thaim ibár mazé de asé añára moukaloi faida uçaiyum, mor Ruáingga báiyain endilla no, onorár siyasi buddí golot. Thaimor uore, onoráttu thaim aibó de ettór mazé onorá galali gorór, iín gorór, goró na. Ehón ki soledde? Fura Bormár dec ittá tiya loi Ruáingga zat uggúa loiyóre soledde mamela. Fura Bormár dec ittá tiya, military hókumot mani fura Bormár dec ittá tiya loi Bormár hókumot giya Ruáingga zati uggúa loiyóre mukabela soledde. Ibár mazé añáráttu duniyair muúntu deká óileyo ek óiyore dahá foribó. Bout dinna ducmonire ehón estemal no gorá foribó. Ehón uddá mani bodola no luwa foribó. Age añára hók faiyé na, age añára rait faiyé na. Baade na hoibá, beggún ehón acá feçari no, Ruáingga zat hoó de íba. Te en thaimor mazé de tuáñra zasé zendilla zendilla bura hára hotá ókkol hoór, folana guruf en de, dosana guruf, iín ki hoódde? Beci afsusor hotá no, mor Rohingya báiyain. Uggwá báiye de asé more personal mazé cíkai diyé. Mui de asé giya leila no gorí diba talla. Toi añí entú onorare yar agottú gottú hoiyí de ki, añárar boi boin Horim Balok óiye hoilam. Ere ekzone hoódde ki, murubbi uggwá hoiyé de, hoódde boi boin de asé anda fari, anda duwa fari, sóoddo furaiye, yad asé hoódde abar umot boicce hoór. Umor kuñri en hoito sar. Toi hás gorí yián mottú golot óiye, onorare de asé abar zanai diya foredde. Te ar hoito saidde, ei thaim ibár mazé ducmon loi, fura Bormar decót ducmon loi, añára uggwá Rohingya, fura Rohingya, hom songkha, hom goc, komzur koum loiyóre de asé mukabela soler. Etor Bormar militari hókumot loiyóre, sirif Rohingya zator loiyóre, intarnecenal ala dorojar kuthor mazé mukabela soler, mokoddima soler. Thaim ibár mazé aksoriyot beggún, duizon baade eriya. Añárar hás gorí onora dekór, añárar Neselin sáb, endilla de asé añárar Tunkin sáb, Bormar militari hókumotore duniyai muúntu aiyóre erai féler. BBC midiyar muúntu, endilla CNN or muúntu, endilla de asé Al Jazeera midiyar muúntu de asé aiyóre, endilla Bormar aró midiya ókkolor muúntu ai, Bormar militari hókumotore erai féler. Toi midiya ókkole yián ainto sawa, ARSAr babote ainto sa. Macállah, tabarakallah. Añárar báiyain de, añárar ektivist dunizone endilla gorí ham gorédde en thaim, e thaim ibár mazé ARSAr nam uddá no lor. Kiyá? Zendilla Gambiyar ukile ze torika loiyóre gorér, e torika loi añárar báiyain uno de gorí zar. Aijja en thaimor mazé Bormar midiya ókkole kessú gella háilla añárar Gambiyar ukile de asé, Bormar militariye de asé, ARSAre de asé, zani fúniyóre ICJ kuthor mazé estemal gorédde yián estemal no goríballa buli IIMM or ripothore aniyóre de asé, Bormar militari hókumotor ukilor dhair mugor mazé thala mari diyé de yián, yián leká yiánore Bormar midiya ókkole kessúye de asé ere fiyas mosalla diyóre hóboror ekká gorí thani thani leikké. Mosalla di ar mikká mikká loizai loizai leikké. Toi íinore de asé, en thaimor mazé añára ducmon loi mukabela soledde thaimor mazé zibá Horim Balok óiye de, wewenu, sorry, íba to só fúrai buli hoór, umo boicce buli hoór, malic, mazorot. Toi íba ódde Cuye Mogottú, ítarar Bormar midiyar leká íinore Facebook or mazé kopi goríyore share kiyólla gorá foijjé de? Ki moza lagedde náki gom lagedde? Yar age Gambiyar ukile endilla bála bála Bormar hókumotore ekkuare erai erai rasta rasta señsaiyé de. Leká íinore, hóbor íinore to hono Facebook or mazé tuli share gorí no fare. E wajagan ki? Añí to buzí no farir. Onora buzíle onora buzái diba deri. Salam alaikum.